kuidas sulle lühikene video on selle kohta , kuidas Enterprise Architektis , täpsemalt Enterprise Architekti versioonis 12 , lisada andmebaasi disaini mudelisse check kitsendus . Mul on avatud Enterprise Architekti fail . Ma valin projekti lehitseja , avan siit disaini mudeli ja liigun soovitud diagrammi , kus kohas on kirjeldatud tabel või on esitatud tabel , millesse ma soovin check kitsenduse kirjelduse lisada . Mul on siin tabellaud , kirjeldatud tabellaud ja oletame , et ma soovin tabelis laud lisada Veerule istumiskohtade arv check kitsendus , mille kohaselt võib olla selles Veerus väärtusvahemikus 1-100 otspunktid kaasa arvatud . Kuidas siis seda check kitsendust siia lisad ? Teen topeltklõpsu tabeli kirjelduse peale . Avanenud aknast valin table detail ja siit klõpsan nupul construct . Nüüd avaneb aken , kuhu kohta on võimalik sisestada kitsenduste kirjeldusi ja nagu te näete juuresolevalt pildilt , siis ka indeksite kirjeldus . Selleks , et sisestada uue kitsenduse kirjeldus , kerin siit kerimisriba allapoole ja siin on mul koht , kuhu kohta tuleb kõigepealt kirja panna selle kitsenduse nimi . Nüüd kitsendusele nime valimisel tuleb lähtuda ühelt poolt andmebaasi süsteemi poolt seatud piirangutest ja teiselt poolt arvestada nende üldiste põhimõtetega , mida te oma projektis järgite erinevate andmebaasi objektide , sealhulgas kitsenduste nimetamiste juures . Nagu te näete , siis siin on tabelites kasutatud sellist põhimõtet , kus kitsenduse nimi algab eesliitega check , siis tuleb tabeli nimi , Veeru nimi ja siis tuleb kitsenduse kirjeldus  see on üks võimalik , aga kindlasti mitte ainuke võimalik viis , kuidas check kitsendust nimetada . nii et check , laud , Veeru nimi on istumiskohtade arv ja siin on kitsenduse kirjeldus . et sellise nimetamise stiili puhul arvestage siis ka näiteks sellega , et kui te muudate Veeru nime või kui te muudate tabeli nime või kui te muudate selle kitsenduse loogika avaldist , siis sellisel juhul tuleks muuta ka kitsenduse nime , selleks et see oleks eelnimetatutega kooskõlas . Nüüd tuleks järgmisena mul määrata ära kitsenduse tüüp , aga panete tähele , et siin , kui ma sisestan selle kitsenduse nime , automaatselt sorteeritakse need kitsendused ümber niimoodi , et see minu poolt sisestatud kitsenduse spetsifikatsioon , et see hüppas siia ettepoole , et pöörake tähelepanu , et te nüüd jätkate tööd õige kitsenduse definitsiooniga , mitte ei hakka muutma mingisugust olemasolevat , asjasse mitte muutuvat definitsiooni . Siin tuleb valida kitsenduse tüüp check . Ja nüüd siin selles aknas condition tuleb siis sisestada loogika avaldus ehk boolean expression . see on siis selline avaldus , mille arvutamise tulemus on kas siis true või false . Ja mäletatavasti SQLi check kitsenduste puhul selle rea lisamine tabelisse õnnestub sellisel juhul , kui kitsenduse kontrollimise tulemus on kas true või ka sellisel juhul , kui tulemus on unknown ehk teadmata , juhul kui nii-öelda mõni argumentidest on null . Kui kitsenduse kontrollimise tulemus on false , siis sellisel juhul rea lisamine tabelisse ebaõnnestub  kui te klõpsate siia sellele nupule , kus on kolm punkti , avaneb aken suuremalt , et te saaksite selle loogika avalduse siia paremini sisse kirjutada . Nüüd see loogika avaldus , mille te siia kirjutate , see on nüüd see avaldus , mis on check kitsenduses sulgude sees . nii et võtmesõna check ei tule siia kirjutada ja samuti ei tule siia kirjutada neid ümbritsevaid sulge . et siin on see , mis jääb sulgude sisse  kui te seda loogika avaldust sisestate , siis jälgige täpselt ja tähelepanelikult , et te kasutaksite just täpselt selliseid Veeru nimesid , nagu teil on tabeli definitsioonis kirja pandud .
Kui te siin eksite, siis Enterprise arhitekt seda tähele panna ei oska. Aga peale seda, kui te olete genereerinud SQL koodi, hakkate genereeritud laused käima panema, siis tekib teil viga ja vastavad SQL laused teil käima panna ei õnnestu. Ja siin olge tähelepanel. Suurte ja väiketähtede erinevus ei ole oluline. Nii et see, kas te kirjutate siin veel nime suurte tähtedega või väikeste tähtedega, et see ei ole koodi käivitamise mõttes oluline. Ja nagu öeldud, ma soovin siin defineerida kitsenduse, mille kohaselt siis istumiskohtade arv peab olema vahemikus 100 notspunktid kaasa arvatud. Ja vajutan OK. Nüüd panete tähele, et on võimalik ka check-kitsenduse puhul ära määrata assigned columns. See ei ole tegelikult koodi genereerimise mõttes oluline. See, kas te selle assigned columns määrate või mitte, see ei mõjuta seda, kuidas genereeritakse kood. Aga võimalik, et siin selles kitsenduste definitsioonis orienteerumiseks on parem see, kui te olete määranud siia selle veeru või veergude nimedad, siis teil on ka visuaalselt paremini võimalik orienteeruda selles kirjelduses. Ja viimane asi, millele ma tahan juhtida tähelepanu seoses check-kitsenduste nimedega ja tegelikult üldse seoses nimedega, et no, nagu te näete, siin kirjapilt on praegu selline, et on kirjutatud CHK suurtähtedega ja lauds algab suurtähega. Tegelikult, kui te nüüd genereerite SQL koodi, siis selles genereeritavas SQL koodis te peaksite nimede ümbert ära kaotama jutumärgid. Et te saate seda teha ka peale seda, kui te olete koodi genereerinud. Ja kui nimi pole jutumärkides, siis see nimi on tõstu tundeta, nii et tegelikult ei ole vahet, kas see on siin nime alguses suurtähed või siin nime alguses on väiketähed.